wahine te kura. Hau te kura, whanake te kura i raro i a Warua. Ko te kura nui, ko te kura roa, ko te kura nā Tūhaepō. Tēnei te tira hou, tēnei haramai nei, nā te rongopai, nā te rangimārie, nau mai ka haere tāua ki roto o Tūranga, kia whakangungua koe ki te mīhini, ki te hoari, ki te pūhurihuri, ngā rākau kōhuru a te Pākehā e takoto nei. I piki ake kake ake i te toe huarewa te ara o Enoka i piki ai ki runga i rokohanga atu rā mai kuku mākaka hapainga te aroha he waha i pā mai taku wahine purotu taku tāne purotu kōrua ko te tau e Whakakakea he ture i te kīnga tō waha nō runga rawa koe nō te mana o kui e tū nei nā rangi tū koe nā te kotahitanga nā Tāne rawa koe nā Puretawhiti nā Kauati hikahika te kauati a tō tipuna a Rāwiri i haere ai i te Reinui-ao ka hika tana ahi kimihia e te iwi te ara o te tikanga i pai ai te noho i te ao. Ka haramai te whānau ki konei. Ā, te taki i haramai ki konei ā, i te āhua matemate a Te Kooti. I pāngaia ia i te mate rewharewha nei, ana ka haramai ki konei. Ā, i ōna moemoeā i konei, ka puta mai te whakaaturanga ki a ia. Ana ka tīmatahia ia te, te whakahaere nā karakia, ko tātou rā i tēnei rā. Ā, i te wā i a ia i iti noa iho rātou i konei, ana ka kawehea rātou ki Whareongaonga, ā, i reira ka whakahaerehia tō rātou 12. Nō reira, koinei nā, nā kōrero ki a mātou i roto i te hāhi, koinei te wāhi i whakatōhia te, ā, e te, e te whakaaturanga i a Mikaere ki a ia, ā, koinei Me tīmata tōna hāhi i konei. Ā, ka tīmata ia i te tohutohu i ōna pononga, i ōna kairīwhi, ana, ka tīmatahia mai te kara, te, te hāhi. Te korari tēnei e te iwi, te wā ki tō koutou whanaunga, te waua mai nei ki te hua i te kai, e kai ō koutou mata ki runga o Pāparatū. Karokaro i te tāturi o koutou taringa kia areare ai, ma te whakarongo atu ki ngā kī atu kaua ahau e patua mōku anake te ārai o Tūranga, te matenga o Māhaki i mau ai te rongo patipati i mate.